ulaon nabadia. Marende mahita sian bukuende nomor 152 ayat sada. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ate-ate muna dohot roha muna. Marhite-hite Kristus Yesus. Amin martangiang mahita. Ale Tuhan debata para si rohana sumurung. Amanami na di banua gijang. Asi roham. Topot mahami na pungudison. Andorang hupangan hami anon parpadanan na badiai. Lehon maton di parbadia tuganuk hami. Asa ditubuhon ha porseo na mangulu di hami. Asa posituturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na humokop hami. Pargogoy mahami maswadahon diri nami. Asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon ha porseo na mangului. Saitaiti rohanami. Asa lamalungun hami tu banua gijang. Asa say masihol hami. Paimaimaon haroron ni Tuhan Yesus. Amin. Hita akan naung pinarhamaul ni debata, kita sakap nuayang mangaton parpadanan nabadiay. Dibaheni tatimbang maju molo manang natau kita marulaon nabadia. Asa unang hona ukum manang isesian hitaon. Ay holan na unduk roha jalan na manol soli rohana, alani pambayanan na soture, jalan na manopoti dosana. Jalan na porsea dihasesaan ni dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido natau mangaton parpadanan nabadiai. Alay akan nadohot marulaon nabadia. Unang bedioloi sibolis. Unang bedi dati mardosa. Tung padau hamuma rohamuna siani. Tung gotapon hamuma hosom dot lateni roha. Alay paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus. Naung mate jalan naung mulak mangolu humokop hamu. Asa tau hamu mangaton parpadanan nabadiai. Dibaheni tatak kasih majolo rohat tabe jala alusi hamu masukun sukunon jong mahamu akan nadohot tu ulaon nabadiaon. Di parhatutu rohamdo halak pardosa hosian hatu tubum dohot ala ni pangalosim di patik ni debata. Molo di parhatutu roham dogma olo. Namarsak do roham ala dosami jala dipangido roham neng malua ho nuaeng sian dosam molo songoni roham dogma olo. Di parhatutu roham do naung ro Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluhon pardosa. Ibana naung mate dohot mulak mangolu humokopo. Mamorsan jalamane sa dosam. Molo songoni di parhatutu roham dogma olo. Olo doho manggotapon sian roham. Lateni roha dohot hosom ni roha. Akup ni i. Olo doho mardenggan dohot halak. Na mangarsakiho. Jalan naulo doho manesa dosa ni donganmu. Songon na pinangido ni roham. Sesaon ni debata sude dosam. Molo songoni roham dogma olo.
Atong tapaunduk bema rohatta jalata topoti masude dosata ihuton hamuma tangiangon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata amanami markite hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami. Ajut-jut hulao si hami patikmu. Tamadohona uhummu hami nuaeng dohot sugut. Molo balosonom mutu hami hombar tu pambayanan nami i. Alay alani godang ni asi do tolong ni roham. Dor alani anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nang nilehonmu umokop hami. Alani i umbayan nakum hami mangido tuho. Asi maroham di hami. Say jalo mahami. Say sesama sude dosa nami. Jala lehon ton di parbadia tuhami. Asa margogo hami mangalo nasa dosa dohot mangulahon na hombar tulomo ni roham saliling di tano ondo pehami. Amin. Atong hamu akan nama nopoti dosa muna jalan na mauas di asini roka ni debata say sahat matu hamu nahina porseo muna mangasahon hata ni Tuhan Yesus do hudok tu hamu posma rohamuna nunga sesa saluhut dosa muna marhite-hite goar ni debata ama dohot anakna dohot tondi porbadia. Amen martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banua kita. Saya pinar badia maguarmu. Saya roma harajaon. Saya saud malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua kita. Leo matung kami sadarion hanguluan siap hari. Saya sama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Unang kami togi untuk pangucunan. Palua mahami sian pangaku. Ay hodo na punah harajaon. Dot hagogoon. Rodi hasang apon. Saliling ni liling na. Amin. Undul mahamu. Marinde mahita sian buku inde nomor 150 tolu ayat sada. Tangion hamu mato nani Tuhan Yesus selalu padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borninai. Uju tarjehe ibana. Didokma mauliate. Dungi di ponggolima. Di parlehon matu akasisiana. Uhud ma didok. Jalo hamuma jalapangan ma. Dagik kudoi. Nanileon tuhamatean kumokop hamu. Bain hamuma songoni bain parningotamuna diau. Dungsun nasi damangan dibuat ma panginuman. Didok ma mauliate. Dungi didok ma tu nasida. Jalo hamuma. Sude hamu manginum siani. Ia panginumanon padan nai baru maon marhite-hite mudarhu. Nani usekon humokop hamu. Baen hasesaan ni dosa. Say baen hamuma songoni. Bayan parningotam muna di au. Atong romahamu nungarade sude ida jaladai hamuma dengan basani Jehovah. Roma 22 bangku 7 on memukasiano mahala amang do tinang do akayana kotak. Tempat seloki di kotak yang sebelah sana. Menyusul amang inang barisan kedua. Sudah
animado troa Ujima amanatku pada anakku oh di tanda Tuhan berkata masih meroba dari ngotu pangalahoku ono tutu jojo lari dalam dosaku Tuhan daripada Usurgo papitor lakaku Alanakku ai debata Siati dirasamu Andre Bardosai Sayo loma Borsea Ai debata panjang
Tuhan saudara kamu hijau hebat kamu. Sayu nang juga kon pamiona ai hebata pamio di baheri Sairo usur goa dosaku didoroha nasotama Ola lani dosa umbai sudah ai nungase dosa
Yesus kami digelar Tuhan Yesus. Bangsa lurus kami. Mahakai Aposi Tuhan Yesus mudar naik pagolo ainain godok staro ami malu ahon Martangi yang pahita. Puji ma Tuhan debata aleton diku. Jalana sarohaku di bagasan mamuji gowarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata aleton diku. Jalatung unang halupahon denggan nibasana sudena. Ibana domanesa dosam sudena. Jala ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana paluaon hosam sian hamaguan. Jala dileon tuho denggan basa dot asini roha. Para roha jala par dengan basa do Tuhan debata. Labat tarimas jala para roha godang. Dang dibayen tu hita na humbar tu dosata. Jala dang dibaloson tu hita na humbar tu hajahatota. Songon asini roha ni ama-ama tu aka anakon nado. Asini roha ni debata di aka nama kabiari ibana. Nung atakas di patuduhon debata holong ni rohana itu hita. Dinamate Kristus. Umokop hita uju pardosa dope hita. Atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna. Dunggabe parpitor hita kinorhon ni mudarnai. Dibaheni say pujion ni pamangaku. Dohot rohaku. Dohot nasa pambahenaku do Tuhan debata. Olat nion rodi saliling nililing na. Amin. Marinde mahita sian bukuende nomor sia. Ayat sada jala jongjong mahita saluhutna. Bagasan tangiang ale amanami. Ale amanami na di Banua Gijang. Say pinarbadi amakwa. Say Roma Haracaw.
Saya saut malam momit di mana tongos sama di mana. Lewat mata manis. Siapa? Sesa madusa namis. Una kami to gihon tu pangujun. Palua mahami siang pang. Ay hodo na punah raja. Dot hakupo. Rodias. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batama. Di sondakon Tuhan di Batama bokina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di Batama bokina tuho jala di pasar Roma damena tutondim. Amen. Amen. Salam, horas madita salutna, anak-anak kami disalamlah orang tuanya masing-masing. Selesai itu kita berfoto bersama, anak-anak kami pelajar CD berfoto bersama di depan dengan pendeta dan Bibel Pro. Silakanlah Pak fotografer diaturlah gimana ininya. Untuk anak-anak kami silakan berdiri di depan ini biar nanti fotografernya mengatur kita. Dulu. Jadi setabi majo di akan tua-tua, setabi majo manginang dah. Ala adong duhu bereng di na profesional, kameramen ate. Ala adong duhu na profesional asal nang terganggu na sida maksud tu. Jadi kita serahkanlah sama mereka manginang. Asabui torhatop pita, kan? Kamu pera adong doa cara munan non. Jadi coba silakan abang fotografer. Udah pas ini? Ya. Coba